Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a aprender cómo hacer una fogata. Primero tenemos ramas y hasta abajo tenemos hojas secas y paja. Lo cubrimos todo, de preferencia y mejor que todo esté hasta abajo, la paja y las hojas, porque si no se pueden volar y pueden incendiar todo el campo. Necesitamos un rollito de papel, un encendedor y un palito. Primero metemos hasta abajo el rollo de papel, que se quede poco visible para que lo puedas encender, y de preferencia al lado de la paja. Y luego prendemos con el encendedor. Que se haga su efecto con las ramas y todo. Y con este airecito le va a ayudar un poco. Y es de muchos intentos, no sale a la primera, créanme. Esto es corteza, es una de las capas del árbol y es muy útil para el fuego. Como pueden ver, aquí ya agregamos más palos, pero con esto le va a ayudar muchísimo. Métanlo con muchísimo cuidado para que no se queme. Háganlo con la ayuda de un adulto. Bueno, eso es todo. Suscríbanse a Fiesta Party y denle like. Bye.